Yeah, Lady Saw, don't use mi name fi look no friend from di gay community. Move and go look a friend, go look friend from di gay community pon yuh own. Don't use mi name. Fire bun yuh. Yuh a dance wid di devil and a come a gwaan like yuh love God. Yuh nuh love God. Fire bun yuh again. Don't use mi name look no friend from di gay community, Lady Saw. If yuh a look friend from di gay community, gwaan go look friend from di gay community. Don't use Queen Ifrica name. Yuh out order. Yuh very out order and yuh confirm inna mi head seh yuh nuh good. If a did a doubt mi have seh yuh nuh good, yuh confirm to mi seh yuh nuh good, miss. Cause weh yuh need fi go do a just go accept di truth weh mi tell yuh. Go know God fi true. Yuh nuh know God fi true. A use yuh waan use God fi mek money. Nuff a unu tan so. Use God fi mek money. Go know God, Lady Saw.